Arkadaş leğeni şöyle yukarıya aldım. Tamam dedim, kurtulduk artık. Artık da elini ayağını sokamaz, içine giremezler. Bakar mısınız ya Allah aşkına? Bakar mısınız ya? Ne azimli bunlar. Ben ilk defa böyle yavru köpekler gördüm ya. Bak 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 bak. Anam benim. Şeyde arkadaşlar, şurimizde kadife gibi obez çıktı. Onu da belirteyim sizlere. Kendi yemeğini yiyor. Ondan sonra başka yemeğe, kimin yemeği varsa başlıyor tırtıklamaya hepsinden. Hepsinden tırtıklamaya başlıyor. Bakın az önce şuri oradaydı. Onun önüne kuru mama koydum ayrıyeten. Yani yapıp verdiğim yemeklerin haricinde kuru mama koydum ki yesin diye. Ama maalesef doyuramıyoruz biz bunu. Kadife ile bu beni bitirdi arkadaşlar. İkisi birlikte 7-8 köpeğe bedeller, söyleyeyim size. Maşallah Duman da hemen yerini almış. Belki bana da bir şey düşer diye. Geçen bahsettim mi bilmiyorum arkadaşlar sizlere. Çok tuhaf gelir. Geldim sabah, şurada toynak var. Bildiğiniz o hani tırnağın dış kısmı vardır ya, toynak. Ondan var bir tane. Lan bu nereden çıktı diyorum. Gittim keçilerimizin ayağına baktım. Onlara göre çok büyük. Diyorum acaba keçiler tırnak mı değiştiriyor? Onlardan mı geldi bu? Başka bir şey gelmiyor aklıma. Öğlen baktım bir tane daha var. 2 tane. Ondan sonra bir baktım arkadaşlar. Küçük köpeklerimizin ağzında bir tane ayak. İnek ayağı. Yani ayağın alt kısmı. Kemiriyorlar. Lan pistir dedim. Aldım hemen arkadaşlar, uzaklaştırdım. 10 dakika sonra kadife gitmiş, gömdüğüm yerden çıkarmış getirmiş onu. Bir daha kemiriyor. Bunlar iyice yamyam olmuş burada, inanın bana. Bak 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 bak. Gene çocuğa sardılar bak. Gene sardılar çocuğa. Yavrularımız içinden obez olan da Cersei arkadaşlar. Bilginiz olsun. İnanılmaz obez. İnanılmaz çok seviyor yemeği. Gerçekten çok seviyor. Ama kaçamadı. Duman kaçamadı bu defa. Ses çıkartıyor ya siz arkadaşlar. Çok böyle şey gelmesin. Acı çekiyor, canı yanıyor, saldırıyorlar değil. İnanın bana, öyle bir şey yok. Kesinlikle yanıltmasın sizi. Çünkü akşama kadar izliyorum ben onları. Her zamanki halleri. Çocuğun hoşuna gidiyor. Görüyorsunuz şu anda kaçmak isterse rahatça kaçar zaten ama oynuyor onlarla. Gel oğlum. Sana oğlum benim. Aha da kaçtı gitti. Aha da kaçtı gitti bu çocuk. Yok maşallah hepsi çok iyi anlaşıyor ya. Hepsi gerçekten çok iyi anlaşıyor. Yani deneyimlemesem, başkası da söylese tereddütle bakarım. Kafamda canlandıramazdım. İşte keçilerle kedilerin çok iyi anlaşması, kedilerle köpeklerin çok iyi anlaşması, sincapların artık kediler ve köpekleri tepki vermemesi. Bazen yani Duman şeye çıkıyor. Bizimkilerin yuvasına çıkıyor yukarıya doğru. Alp'le karşılıklı bakışıyorlar mesela. Yani normalde Alp'in ortalığı yıkması lazımdı. Daha ilginç bir şey söyleyeyim. Onun videolarını paylaşacağım size. Mesela özellikle Bonibon bağırıyor. Bonibon bizimkileri gördüğünde sesini çıkarmaz diyorum ya. Dumanla karşılıklı böyle kafesin bir tarafından diğer tarafına bakarlar, sesini çıkarmaz. Ama başka bir kedi olduğu zaman ortalığı yıkar. İşte ortalığı yıkma videosunu paylaşacağım sizlerle, çekmiştim geçen gün. Alışıyorlar birbirlerine. Ya gerçekten önemli olan arkadaşlar, gerekli sevgiyi, ilgiyi göstermek. Gerekli sevgiyle ilgiyi gösterdiğimiz zaman işte bir çözüm bulunuyor. Bir arada yaşıyorlar. Bu yüzden ben bazen kızıyorum. Bazı insanlarla tartışıyorum. Evimizde köpeğimiz var. Kedimizi sahiplendirmek zorundayız. Ya tamam, muhakkak her köpekle kedi anlaşacak diye bir şey yok ama denesek, bu kalıplaşmış düşünceyi yıksak, kediyle köpek bir arada olmaz diye. Oluyorlar işte. Gayet de güzel oluyorlar. 7 tane köpek, 2 tane kedi. Birisi görmüyor, birisi de tek gözü görüyor. Daha ne olsun ki? Onlar görüyor, onlar anlaşıyorsa diğerleri anlaşamaz mı? Olmaz mı?